Otra NMAX con reparación de cabeza fuerza. Se le cambió el cilindro. Se mandó a reparar la culata. Se sincronizaron balancines. Y este balancín que ustedes ven aquí se mandó a cambiar nuevo porque este era el viejo, el original. Está malo, suena mucho y tiene mucho huevo hacia arriba y hacia abajo. Ahí está, miren, todo está funcionando de maravilla. Para que estén muy pendientes. Cilindro, sellos de válvula, cadenilla, NMAX con NMAX B1, para que tengan conocimiento. Reparación, semana de scooter.